Muna si Roto Hatta asa ni tabami di pencarian doa tasyaton asa dong nabi bukan musaya lepas atau muna tu hami hulu muna asa alar ini biha umuran nami roh marot hami roh hami lahu maulu biha muna raten buru nami buru ebere amang pada nami mau dibilang roh hami lahu maulu biha buru nami buru nami bere bang bagutang nau pardusi. Kita borane hasuhutot tablo mobi iraja ni pemoron nami kasih pulih matur tadi ya jadi ope bang permusik nami Dusimpul itu ada tutur nami bersiap-siap bahwa nami tahu sesedikit pada umum masyarakat.
partikian na hita. Asa hubangino kami to pada na tua sianjur mula to pasianjur mula. Las di sini kami na mga lihat di simar gudang mula di simar gudang toba. Las susiman na kuba to bahamat kasi lulong kami baru. Iya, Mana baru baru hino patahatan na sa kami jor ito kanila mamana baru hujo kami no baru na. Dari kami mahoras dos maroha. Una baru namin di buku ni alaman na marapang na marjual. Idokan na cuy tong na pura na sa toba dia badi dairi. Kami selalu huna na baru namin. Parpumu kami di dairi. Doang di selalu na sa tanong karo. Roh kami sa dairi mana foto kamu main arar.
muna marapang na marjolo na magbaru. Nyomma boras spiritu batu kami. Tu boru nami boru matanari na adong huna patami di hutaw. Chalo hamoy. Tu boru nami boru lingga na adong huna patami di hutaw. Oh, adong du boru matanari na huna patami di hutaw. Gabi mahoras na baru. Tu na boru nami boru lingga. Gabi horas na baru. Suang-suang dot di boru nami boru di si godang ulu si gotang na di hutaw. O boru nami boru mani si gotang kutau sa ate baha adong di hutaw na boru nami boru mani. Gabi mahoras manggoki na boru nami magtampoki boru domba kasaloman pintar di muna sa luna ng boru nami luju matawa ka dali batu to raja nami sinubuti mahami di masahan nami ang boru di puguda lamang dabar pangabar julon. Gabi tulang marga si Jawat boru nami bere nami do ibe bere nami Gabi na haton hata di boras pira mang boru asa pirma poki baul bal pasalongan pirma to di muna abo saluhu na marga si juga luju matong di amu dalan di matuturo nami Madi hamur raja ni hula-hula nami. Dinang sahat kamu tubuh gunia laman nami on. Jala dibo kamu boras pir nagabi rumah tu dinami raja ni pamoromu na marga sinaga. Alas roha nami raja nami ihami raja ni pamoromu na marga sinaga. Molo tung songonibe kajakon nami di hamur raja ni hula-hula nami lasmaro hamuna. Gabi songono ma hatani si tua-tua tahun ni siap balot tabo lange-langean horas mahami na majalo ugabi na mahamu raja ni hula nami. Ada tuang baru. Kami bermusik nami. nauli tulang nauli Naburjudu hula-hula nami on. Jangan yang rohami marsopa. Baik matukun tak supaya sok kami. Raja ni hula-hula nami berdua rombongan. Bagira kamu. Oleh lebuk tu. Raja nami lasmaro hamona hata di situ naman do si titik si gupangi hotang golang pangarahuna murutung sumani besok nami raja ni pamuromona saya materi batama namang gogi basu Lasi tutudorohan nami Maria iya dorak pertudun nami akan ang boru na basa ng boru na ulilagu ingo na mo tutupan do na tuwa ni tari hotor madidikan ebeng-ebeng roho manotor marite sumpang di batu bahodo mo sendo hot hebek upay na marpunga-bunga jari-jari nami at tamang baru na basa dalan nami makamulatehon huwa mata di bata kata naman tuwa naman si panahotor nami tuwa do pamuang kamang baru na basa na baru na basa dapat matang sa umpada na tuwa sa binangan ni si Hopingin na tong na binuka ni Tarabunga kung saan karap tong atori kulo duma sa tuwa gabi matong ni ulan itangan mo na sino na kapapahanan matuto horas sa mamang baru ni tanong parsarahan ni mamaw hamak ka maglaot matuto na dyan ang kamang baru nilas ni Rohan nami imat jakot ni Pabena muna iwa hiti-hiti si siyang bakuna do ni upot ni Rohan muna kami sa luhun na diya kahula-hula muna na kamang baru ko takas no kami sa luhun na doa ka na sa rubongan doa tulang namin songon na ni doa ni namin tuwa tingor mo nang bining ribukbo na ni Joreng dahil pinadikid ang kami jalo parbori si Moy songon ni naman kami ang baru ko
Tuna sangod dia na mo itu tarpatu bahami sa luhod na. Hami hula-hula, doon dia kapariban. Lasi tuturo hanami. Inna rohanami mang baru din ang roho masobab tama mamiliyon namin baru na yun. Pasu-pasu memang tadi batak dito katungan ni ibatok ton nagabetong di patubon na sa gula asip sa kasira dapat sa mga naro na tutua urak ni podong-podong binatok tuna sa mga dia na kapatubahan ni iburu buhotong nila kan may dila ni hanggang luwago sino po ni hagi atay hatay Serohan namin. Asima rohani ang tadi bata mahiti paso-paso muna tua pa cuma jujung na tua barana abing tua bigiring na paso-paso muna mahiti hata ni bata raja nami numalas rohan nami jala di pasahan tamu muse doho ringgi situ suara martaba-tabalas ni rohan nami raja nami asa songon hata ni situ dua tahun ni siya balo tabukon langi-langian oras mami na matyalo gabi na mahamura dyan yung hula-hula namin ay namalo namin ni tao mo di binato panuhatan kasi tito at pero doon sa harap
berbau terus ini mah hula-hula muna kesehatan disok Gabi rencana. jadi disok kami noy pertoro kita nanti dia mau kah hula-hula sa luhna wala tayo matutuhatang wala tayo marihito sa luhna sehat muna pangurun nami marka sinaga sa luhna so ni kami hula-hula muna Lungaroh kami itu ibu punya lama muna lumah buat kami itu oras sipir itu nih Tuhan muna oh itu soalnya ini pernah buat kami saya pemahaman dari batana panah satu nak apa sebab Itu aja namin. sama dengan nama itu firman to di bau-bau mapasalongan firman to di yang maburun nami lucu-lucu anak pangomohan saat masuk saat betul-betul di tiga ratus saat kami di pokok dalam muna saat may tatu panggabian saat matu parhorasan tulang rubuk una berbau. Gabi rin. Melatih dari Tuhan, bakun na supaya mau jujur sa ilusan. Ikaw muna Tuhan tulang rubuk, di pa masum-masum, anak bau kurang gerak terlebih mapawag namin. Lasuruhan namin. Iya di persahat namin ang tingnan ni ikaw kung jujur muna. Nung nasah kami ni tonga ni ima manang dito dalam muna. Udok kami nakin boras si turong na topik. Udang na, odik na si budong-budong, udang si turong na topik. Odik susadi nakin nahubok kami si turong na topik, nagpasahat tayo mama. Idok na tutuwag, turong mabok ikaw ibang pagsarongan. Pero matabi mo na, luzu-luzu ba ng kapang asasar sulit na sa tuhot yan. Nung asahat ulaw, di ba ni pamasumasun ni pahupunani sa hatmatong tubang gabi ito pahurasan. So, di ba? Di ba mo, amang baro namin, marga sinaga. Gabi rin ka na. Suwak-suwa ni, tubere namin, dugo-guro namin. Roro kami, di bukod, doon-doon, di bubo, muna ng matalong parang matangkaw. Yan ang ima, yan ang pumuna, bere namin, dugo namin, siya duro ni Juliet na, maritiyo na puso na. Ang giyak ma, gabi rumatangka na, dinggan ni, rumatangka na, sitimu ni, titulo ni masyarakat, suwak-suwa ni ng titulo ni Tuhan. Roro kami, tulang mo, manurong doon si tumorang nakyan. Rag doon tulang kami nakimarga siya hal, hulwak kami di siyong. Tukso wanibe, nagoy, haroro namin, manang subigan, kami. Las marwa ba temerete? Gabi, So, gabi. pinibok kayo para si Beriton di. Ano kata nino tulo-tulo, tim, mapagkibag, bol, pagsarongan. Tim, matang di muna. Asi marwa ko, yung tulo na nagpakatuwa. Asal namin ma bangun maranto dulu marubian. Terus mahal mamorang mo naman dalo, tumadala na masan hubo hamon araja na hulo na mangalian. mula topak banda mang magudang mula-mula masih magudang soba Pergilang muna, Roma hamil ako marabamo raja namin nun. Kasi di nabulugin na sa di Balia. Kasi doon na Roma na balahula sa Venus sa dia. Pada dari sa bulog kami magudok si magudong Roma marabamo raja namin. Las marabamo muna. Amang pada namin. Na Roma marabamo raja namin sa luna rumpungan na kanin. Bayan mga gudang na Roma.
si bomba, datang hujan yang amat deras berkejut alam bergerak-gerak, sebab pada pernah kesal. Datang kabur bercairkan, menawan kami hujan. Dia datang aku terima dia, makan ngomong-ngomong dengan saipon, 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 makan ngomong-ngomong dengan saipon, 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 makan ngomong-ngomong dengan saipon. Abot. Itu tiba-tiba juga bu, tiba-tiba. Udah ngarju isun. Kamu udah pakai atur. Denganmu, dengan pangurudi, pangurmas, dua kamu masuk turu-turu si panganan nih. Dua pinggir panganan, sakalan parang, dua alasna, piring, secukupnya. Si Merida, nakai lata. Jadi sorry Pak, di satu era nabi dua puluh enam, kebetulan nabi nak lain nabi di son ada kubah kami, ada pak, orang barlon di pak, belajar tiar, asal tiar dalam muda dulu, tiar dalam muda duluan, tiar pakam yang terhorasan tiaru. Lain nabi dari kota nabi, helang nabi dan guru nabi pas-pas. Ini yang udah kumain, mama ini, jadi. Kubah kami kamu se Kedua Bapak Tunggal Mono ihata tuba Prajulo haju kau Jaya kau punta najulo Lai Sudido berhaju Menangah sinarina tu haju Ni papunga Nongdo siatik haju Yang punta najulo Jadi sampai wa kami haju dolai Asa gabi na nilaguna Sino pinahapura Kulang sinari muna Asa bui haju to kabulay Kulang ka arta doa kabas orang lion tujuan narion pas-pasan itu harta kerja guru-guru nabi dan kota nabi hela nabi dan guru nabi jadi huwa kami nakari manuk na magulu asa lilik kamu magulu sa luhutan lain nabi do sa luhut hakka pere nabion guru nabion kayo tidog muna lang yung tujuan narion lain. Jadi boleh ada papan le, asa kami manuk na mangulo asa bar pinopare. Asa kami sinur pinapuna le. Kalau kami hadua tu so.
kurang masalah kami dengan pengaduan lain itu. Itu kami dengan kami. Ini sahabat kami soalnya di pada satu jam. Jadi lain di pada satu jam ada dapat dengan saat. Kedua, roh putusin kalang suku kamu lapatan na Tuhan itu. Jadi hadapan pakir roh upasana seorang kami. Gabi Raja. Jadi sehari malai nabi itu nabi hilang nabi dong guru nabi. Bagi kata setuju si mendokon asa kertak penting mau ngambil kapal kaluna ketek barang situ nabi itu masyarakat kami pada ketika masih ada di Tuhan dua mau pasu-pasuna. Ate mari hula-hula. Kamu sungot dalam nami masopo kasangapok kamu ima sungon juhuk na amarnia. Mulutong sungonote nagui hami pasahato subanami tuhamu marhita si panganon lasmarohamu na raja nami atani si tua-tua naman do si titik si gopani hotang golang pangarahuk na. Mulutong sungonote nagui pasangapok kami hamu hula-hula nami saya matari batama na manggogi paso-paso. Mauliare salam masa. Jalan kamu nggak? Iya. Alah, iya masih matutulan namanya Mas Jo. Iya. Imana bersalahon nama jalo pasu-pasu pada masari go. Baru nami ina gabi parumainmu. Anak kumina gabi hala nami. Marhite-hite dipikan nahon nama risio ni dalas to dek na wabo dek si tiu. Amang baru mulutuk songol pun nabu batu fa abi nak nama tulit tabi. Mulutuk pun makulit ta kali dengan amu besi gatot muar mati kerol. Kau tahu apa do nama tua? Asa bakal nama hatu matong na gata di rubian. Horas maka makor kun makasa gatot so ami mah hatu hula-hula. Hei matu to nama hormat galak. Masalah. Jadi tulang kami upasaha kami apa kalau bertanya kita lagi lepas yuk kasih lepas terus perhayano hulia hakai dimana si amanoma takumur dijuli belas naya di atas ketinggian tahun putih sarung pemberian nabi kami akan terlalu sayang dia bertutu tio perilumuna hujuran air lasma terjemuna naklah saruhan dia naguna kok matong dia muna paggabihan doon karborasa asal ako kasaon na rin na batua si Titi masih hukpa holang-holang araw na tusawa di susudian mabuhay tabot kami hami doang muna doon na rin pagkabuha sa iulang matong di hamu pasu-pasu matutu ang natin tasama Terbuji bisa mampu tulang pancitan Pencipta mula taman ng digital sa luhut na dihamuna dihela ng di guru liba tawani ng popo liba ima isun junat kami akatulang mo diklat tulang mo ima dalam metal pasu-pasu hamu naking pardong asari peon tagbagas joron itu hari marihitin apasona kayang git na rumah tangga berbahagia hamu di juloni masyarakat laksong lima yang di juloni Tuhan jalani popo anggoy buat kami so dikisau dikinamok-mok panguliyok pelinete dua balon nami saya mangungguruhon anak mohon semangungguruhon guru ipawapuli ba na dua ipahan ni tuta lamat dua di mata di ulutupe tasongonon dikisimulululu na nibuan ni tulang las marohamu madalo so ilok pelinete dua balon nami dititik na si kopa golang-golang mapangrahut na Odik sadia, dekte na ibulan namin yun, amateri batama na manggohi pasu-pasuna. Saat soy sa tubutin ni Tikaras, upasa dami na rin sila makuhulit ka sa urol, saan mo dibangin, saan may ito sa luna horas-horas. Maula din buwata. Jalan kamu mah. Let ada sertifikat jalan sulang tutup sud ada tunggu let sulang pamparan pui anggi pertubu nami semerita pamparan pui anggi pertubu semerita pamparan anggi pertubu nami semerita alam pamparan baru
Sa. Kaparoh na marineo. Berburu berburu ule-ule tulang. Yang kemudian semoga menjadi nanti kami bersukacita. Yang berjalan pas pada Saripeo, anak guru bisa dimuliakan. Tentu sama kata dikulankan sudah mengenai para ulang yang bersulankan. Kamu ulang suka pada Tuhan saja ulang berbahagialah yang takut pada Tuhan. Kalau mui doi hamal hamunai, jika kau boleh menang di mata kamu nak, sejahtera di mata kamu nak. Sian pernah huriat tak, akhirnya mencalo pasu-pasu perbuka super kemasari pintar satu huriat. Mula kami menilai surupin bertiga. Mula kami yang karena mencalo pasu perbuka sian huriat. Hola 2 hari 2 minggu terpasok-pasok. Dungidak kaya itu gereja. Di mana sering survei membuktikan makin pengamatan yang kami jadi seperhalal dati. Alay, adong nahubir kami dari mingga. Manangisi nung majalo paso-paso perbugaso siya Tuhan ta marhiti huray. Mulu burju berminggu memang dapat songon dami tanang kiyani. Gabi suri nenudana. Ilo no perlu. Jadi unang atong alam nakingani nok sa paso-paso ikot duduk. Halalas tiro hagora nahugai tahonon nunga tu si padua dihita domao hasilnya pendiri bata las dame mati joma lomo di rohan di bata dihita domao
punta si Tudupu si Siama Ubere Narut kita Mengkudu belum desa pasar Ruri dalam nami sohon magrupi hamuna apalah setuju untuk sohon itu dan aku itu pasar kami masuk dan magrupi hamuna suhudun asa lasma rohamuna lalu sekali yang barisun pasar kami masuk pumuan ni punta tugas sinaga si Tudupu Siama sakit camata tulang Mengkudu terus odi pun nolnya nabu itu pasar kami yamu ginana suhudun nakani kita doa maban karena sana Dilukan na huruf na sirungan kung sa di na naman sa tabi sa kung na mga rupihan mo na sa tukul amat na di matama na mga megay Di sini kami datang dari Pertuai Bages BKPPD Sikamantabel menyampaikan bahwa kami turut bersuka cita mendoakan kalian atas pemberkatan rumah tangga yang baru. Kiranya Tuhan menyertai kalian. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku.
tulu hotu tu mga leboru tu amang baru namin sinagot hahabar tubuh namin mahabok ala di partikyan na tutuan para sinuli ala di kami matutu ulolon lang mau katutur anggi mo na mahabi ala ni iya ka para sinuli sadar mahupuhita sa kadot na tutuan hodong pahuhuli-huli sa kalian amo dah hami do kamu sadar do hita sisa di pangilan ng porto sinaga marbito hindi na para sinuli mahudalo kami sinamot na gudangon ima sinamot ni baru namin ang baru namin marka sinaga apa para sinuli tusong o dibe na humato pahagon agok kujalo kami ala tunggol gaul manong botik pagka managabi si tihamu yang para sinuli budang tang pala si bujuwamu at ano na tuwa naman doktor na tonga para sinuli asa tiktip na sinoko matong gudang-gudang walang-walang pangarauna untuk sisa dia sinamot ni Burton boy humato pahagon rupa muna budang na dihompas basuna para sinuli gabi mo oras pasahab na mga tuwa Oleh aku. Ito kamu natutuan na laksong ni ng tuwag yan hot pejo bi hot na berbulang-bulang manang dia manang buru hape ara dari hot na beritulang jadi tuho-buru na senaryon at ito buru ni buru matandari ano yung buru tumacetak ko buru na natin buru ano kapanin na tutuin akin kasi sa buru ngayon jadi maulada ba di kamu pasahat kamu tutup marak sampai sebagai tulangnya bisa ada buru kita asli matuturo aja materi mata jadi kami suka pasakap di kelet tahun para nak berburu satu julan non marparai mama materi mata gaya bigal